Nos ta ban sigui canta pa nos Dios. Awe mainta. You are here and you never gonna leave. Oh sí, Señor. Dios ta akinan, anto nunca l'e no bai. Nos sa cu tin bia den bida, nos ta pasa cosnan dificil. Anto, tin ora nos no ta comprende. Tin ora nos ta pidi Dios cos, nos ta keda sin haya, nos no ta comprende. Pero sabi cu Dios su tempo no ta nos tempo. Y tin cos ke duna bo, tin ora ey por ta cos cu lo no bay ta bon pa bo. Sabi cu Dios sa semper loke ta bon pa nos. Ta agradecido den tur loke cu bo ta pasa. Yama Dios danki tog, paso e final e conoce caba. Anto Dios su finalnan ta dushi. Amen. Amen, amen. Oh sí, Señor, you are here, oh God. Oh sí, Señor. You are here, and you said you never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here, and you said you'll never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here. You are here. And you said you never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. Dios akinan. You are here. And you said you never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you. We need you, Lord. We need you, Lord. You are true. You are true. And your promise and your promises remain. We trust you, Lord. Nos ta confia bo, Señor. We trust you, Lord. You are true. You are true. And your promises remain. We trust you, Lord. We trust you, Lord. We trust in you. We trust you, Lord. We trust you, Lord. Trust you, Lord. We trust you, Lord. We trust you, Lord. We trust in you. We trust you, Lord. Nos ta confia bo, oh Dios. We trust you, Lord. Nos ta confia bo, Señor. We trust you, Lord. You are King, you are King, and you reign, and you reign forevermore. Reign in my life, In my life, reign in my life. You are King, and you reign forevermore. Reign in my life. in my life, Ku nos ta ban bisa Señor ku nos ta stim'El. Ku apesar di tur kos, nos ta stima Bo, Dios. Ku apesar di mi tristesa mi ta stima Bo, Dios. Ku apesar di mi malesa mi ta stima Bo, Dios. Ku apesar di lokual ku mi ta sinti ku mi falta mi ta stima Bo, Dios. Ku apesar di mi kansansio mi ta stima Bo, Dios. Ku apesar ku falta di mi komprondementu mi ta stima Bo, Señor. Nos ta stima Bo, Dios. Nos ta stima Bo, Señor. Ban bisa, Señor, nos ta stim'E, oh Dios. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Thank you, Señor. Aleluya. Nos ta ban sigui ku Dios no rechasa orashon. Amèn. Aleluya. Ke bisaba mi ta sigui resa. Sigui resa. Nunka bo yega na rudia òf den bo sentro. Anto niun palabra no ta sali for di bo boka. Bo ke pero e n' ta bai. Pero bai tòg. Paso Señor no ta rechasá e orashon. E ta komprondé hasta e latido di bo kurason. E ta komprondé hasta ora bo hinka rudia. Ku bo no por pronunsiá ningun palabra, e ta komprondé bo latido di bo kurason. E ta komprondé hasta ora bo no por pronunsiá ningun palabra, ku e drùpel di awa ta basha for di bo wowo. E ta komprondé lágrima tambe. Paso Dios ta mira bo kurason. E ta mira e deseo di bo kurason. Pues e ta bisa aserká e trono di grasia ku konfiansa. Pues ban adorá ku mi. Dios no rechasa orashon. Dios no rechasa orashon. Orashon es alimento. Nunka vi un hustu sin respuesta o kedar en sufrimiento. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Oh. Ahora también. Cuando Él levanta sus manos, es hora de vencer. Ojalá, hey, simplemente estás llorando en la prueba, estás sufriendo, no importa. Tu alabanza Él escuchará. Dios va al frente abriendo camino, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede. ¡Hey! Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche. Lanta bo man di viktoria. Hopi viktoria yega i kuminsá kanta. Alabá a Dios, alabá a Dios, alabá a Dios, alabá a Dios. Awe ta bin. Hopi bia. Nos ke un kontesta mesora. Pero Dios su tempu no ta nos tempu. E ta kontestá na su momento. Pues ora ku nos kaba di hinka tur lokual ku nos tin riba nos kurason den su presensia, sinta trankil i warda riba su kontesta. Paso no ta paso e ta den silensio ta nifiká ku e no ta hasiendo nada. E ta formando algo i pronto e ta bai sali na lus. Pronto e ta bai yega na lus. Pues keda den silensio e mehinta i spera riba Hesus. La gente necesita entender lo que Dios está hablando. Cuando Él queda en silencio es porque está trabajando. Basta, basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Awe milager ta bin. Hey, cuando Él extiende sus manos, es hora de vencer. Ojalá, oh alabá bo Dios awe mehinta. Oh si bo ta yora alab'é. Oh si bo ta den prueba alab'é. Si bo ta sufri alab'é. No importa. Tu alabansa el escuchará. Dios va al frente abriendo, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos. Oh, victoria llega, declar'é. Declar'é. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Dios va al frente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando. Quédese, manda sus ángeles. Aguanta bien. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche. Lanta bo man di victoria. Bo victoria llega. Alaba a Dios. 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 Alaba. Cantan al Señor. Y alaba. Y alaba. Y alaba. Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Un fuerte aplauso pa nos Dios, obviamente. Dios merece. Dios merece. Amèn. Nos ta sigui kanta, mi ta sirbi un Dios. Maravioso. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor ta bon pa mi. E solo mi adora, pas'e ta merece mi amor. Ricibi e gloria y tur honor, ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. Un cos mi sa, cu mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é cuantu mi ta stim'é. Ricibi e gloria y tur honor, ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios, condicion baña mi aden. Un cos mi sa, cu mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é cuantu mi ta stim'é. Mi ta sirbi un Dios maravioso cu ta hasi cosnan excelente. E ta santo y grandi, todopoderoso. Señor ta bon pa mi. E solo mi adora, pas'e ta merece mi amor. Ricibi e gloria y tur honor, ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios, condicion baña mi aden. Un cos mi sa, cu mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é cuantu mi ta stim'é. Ricibi e gloria y tur honor, ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios, condicion baña mi aden. Un cos mi sa, cu mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é cuantu mi ta stim'é. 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 Oh sí, Señor, tin un unshon presente den santuario, Dios. Nos ta sinti bo presensia akinan, oh Tata. Bendiciona nos, limpia nos, laba nos, Señor. Cambia nos mente y nos corazón, Señor, y sigue, fija nos vista arriba, bo, Dios. Tin un unshon presente den santuario. Tin un quietud den e atmosfera. Mi entrega, bo carga na Cristo, pasobra su presencia ta akinan. Tin unshon, tin unshon presente den santuario. Tin un quietud, tin un quietud den e atmosfera. Mi entrega, mi entrega, bo carga na Cristo, pasobra su presencia ta akinan, ta akinan, ta akinan, ta akinan. por bendishoná boso kada un riba e dia nobo aki. Ke pas i amor di Señor keda semper den boso kurason Oh, yes, i God. den hogar aki. Awe mainta a yega momento ku nos ta bai habri nos kurason i papia ku Dios. Konta Dios trobe, ripití e kosnan, e deseonan Oh, tin yes, bia di God. bo kurason. Oh, mighty God. Anto pa Dios hasi un diferensia pa bo. Na final di tur kos, rekonosé ku te ta Dios. Amen. Si awe mainta si mi puntra bo ki bo tin deseo di bo kurason, lo bo konta mi yen kos. Mi ta gana un outo bon. Mi ke un bon kasá, bo sa. Mi ke un par di yu bon. Mi ke un kas grandi, bo sa kas riba bo grandi. Mi ke par di boto. Mi rumannan, na final bo ta bisa bo mi ke bida. Mi ke sigui biba pa semper. Ku Dios bendishoná bosnan. Dios duna boso forsa i sabiduria. Hoy mi ta sinta mira bosan alabá. Mira bosan glorifiká su nomber di Señor. Awa kuminsá basha fe mi wowo. Mi di bon. Mi ret sonar mi di amo Dios ta fiel. Dios su misericordia ta pa semper, brother. Sigui ke bon trabou. Mi ruman Dòkter Xenia, forsa i sabiduria tur dia pa bo sigui. Pa bo sigui ke kousa aki. Awe mainta nos tin un par di hende ku a bini ku ta spesial pa nos awe mainta. Nan a bin pa promé bia. Anto nos a habri e porta di bon bini pa nan. I nos ta sigur ku nan lo sigui bin. Pasobra nan a drenta tope alabansa i glorifikashon di Dios, hende ta sinti bon. No tin niun kaminda mas mihor ora bo ta sirbi Dios. Pasobra Dios ta fiel, su misericordia ta pa semper. Su sí ta sí, su no ta no. Ora Dios bisa bo pa hacer cos y ta sosode y tur loke ta para skibí lo sosode. Oh, yes, God. Pasobra te ta Dios. Ay mainta nos di Jurik Bertat, nos di gana mira bo. Na Jurik Bertata. God bless you. Eh, Dios, duna un aplauso pa mi. Eh, mi ta contento cu bo t'ei. Mi ta contento. Bless you. Bai un cas nobo, Oh, yes, God. pero cu Cristo hunto cu bo. No tin, nos tin Aishalik Lakram gani mire. Unda ta ata Oh, God Aishalik bless allá. you. Well, Hombre, danki pa t'ei, danki pa t'ei. Meimei di nos, nos tin Shareska Martina. Unda ta? Ate! Un bendishon pa bo stankado un riba mainta aki. Nos tin Vernon Lawrence. Kani mire, unda ta? Unda ta? Ate ya. Bendishon, brother. Danki pa tei. Nos tin Stephanie Willems. Ate, un brasa. Bendishon, danki pa bini. Aceita nos rumannan ku a bini pa promé bia i aki den ta bon. Òf no, rumannan? Hesus ta aki den. Duna Hesus aplouso pa nos. E ta aki den. E ta aki den, rumannan. Awe mainta tambe tabata tin personanan ku a yama via di radio medio. Ku ta doran ku ta pidi kòrda riba dje, Dios ta kòrda riba nos tur semper. Nos di Odette, Odetta tambe ta pidi pa e deseonan di su kurason. Nos tin Danilo Merced, ora mi tende e nòmber aki, ta hendenan ku bai pasa hopi tempu kuné den prizòn, pero ku nan fe a oumentá. Nan fe a oumentá, anto awe nan ta papia otro idioma. Ora Dios hasi kambio den nos bida, no ta kiko ta Dios a hasi. Pasobra pa Dios kambia Michael, ta kiko ta sosodé. Mira ki niun hende no por a kambia. Niun hende no por a kambia. Ora Dios hasi diferensia den nos bida. Ta kos grandi. Si awe bo ta sinta akinan, e sa di unda el a saka bo. Bo tambe sa di unda el a saka bo. E sa di unda el a saka bo, trese bo aki. Awe bo ta skucha di su palabra i tur dia bo ta bira sabí, bo ta haña sabiduria di shelu. Nos tin Mariano tambe ta pidi Dios pa Dios form'é hasi kos bon den su bida. Nos tin Celsa tambe ta yama danki pa su kas i famia. Nos tin Janella ta pidi pa pas. Nos mester pas, rumannan. Frida Felida pidi bendishon pa su yunan. E muchanan ku nos tin resa hopi ora ki peta pa nos yunan. Pasobra si enemigu no por haña abo ku ta sintá aki den, ku ta bin tur dia, bo ta hasi orashon, bo ta den Beibel, e ta sluip bo yunan. Nos tin ki resa hopi pa nos yunan. Nos tin tambe pa Ermin. Mi ta pidi Dios sigui fortalesele. Esei ta e esnan ku nos tabata tin ku a yama na pa via di media, radio. Tambe nos tin esnan riba Facebook ku ta wak nos tur siman. Bendishon pa bosnan tambe. Ku ta skucha tur siman, ku ta bira sabí un dia. Nos tin nos deseo ta pa boso tambe bini. Awe mainta mas kohe for di bukinan di Romanonan. Romanonan 12, 1 ku 2. Ta bisa nos asina aki. P'esei mi ta roga boso rumannan pa medio di misericordia di Dios pa presentá boso kurponan komo sakrifisio bibu i santu, Aceptabel pa Dios, cual ta boso sirbishi spiritual di adoracion. Nos ta sigui na dos. E ta bisa así aki, no sea conforme e mundu aki, ma sea transformá pa medio di e renobacion di boso mente. Pa boso por komprondé kiko e bon i agradabel i perfekto boluntat di Dios ta. Awe ta mi ke bisa bo asina aki, a yega e tempu ku nos mester kambia e kurason. A yega e tempu ku nos tin ki kambia nos pensamentunan. A yega e tempu ku nos no por laga nos pasado ni sintimientu disidí tin bia nos futuro òf nos destino. Nos kurason nos tin ki pidi Dios awe mainta p'e libra nos di tur e kosnan ku por a hiba nos den pèrdishon awe, ku por a hiba nos den tristesa awe, ku por a hiba nos kamindanan ku tin bia nos tin deseo tira un stap pero nos no por. Anto awe mainta e spiritu di liberacion t'ei. E spiritu cu ta e ta bay obliga bo pa bo los, pa bo cuminsa cana wak dilanti. Pasobra si bo mira rond di nos, un sobra hopi espacio. Poko dia nos ta wak ku nan na Gaza, te aya banda Israel, hopi kos nos ta tende aya bandanan. Par di siman pasá tin par di barki guera pega ku nos. Nos ta kuminsá haña señalnan ku nos ta bibando den último tempu. Un tin espasio mas pa envidia. No tin espasio mas pa rabia, odio, vengansa, preokupashon. Nos tin ki lòs for di e emoshonnan i habri nos kurason pa e spiritunan di fruta di Spiritu Santu wòrdu plantá den nos kurason. Pas, amor, perseveransia. Dominio propio. Pasenshi, loke e ninti awor aki. Por mira kon nos ta kore outo, nos ta kore kai riba 660, komo sa digo ei? Riba 660, wak ku hende dure ta botabo riba ki bo ta. Nos ta biba den un tempu ku nos tin ki apartá i bini kaminda Dios ta. No tin mas espasio. Wak. Na kas nan ta konosé bo karakter. Mi por laga e filosofonan di pai afó. Na kas nan ta konosé bo karakter. Na trabou nan ta konosé bo ideologia ki bo ta kere i pensa den dje. Riba kaya nan ta sa ken bo ta. Ora bo dal doja con aya, bel nan ta sa ken bo ta. Serka Dios, nos ta yu di Dios. Nos tin ki hasi e kos ta kere den Dios. E kos ta ku bo ta kere Dios, loke ta bisao. Ta ki nos tin ki yega den nos bida. Kere loke Dios ta bisa nos. Kambia nos forma di pensa. Ta leal n'e kosnan di Kristu Hesus. Ora bo yega na trabou, laga nan sinti ku bo ta sirbi Dios. No skonde koi. Pasobra mira hopi hende ta skonde ketu, mi ta bai misa pero yo no mester sa. Kos di Dios ta kos di skonde. Nan lo kuminsá yama bo pastor, pero un dia nan lo kana bin pasobra ta asuntu di Dios lo bo papia ku nan. Dios ta bon, Dios ta fiel, su miserikòrdia ta pa semper. El a bisa nan, No sea konforme e mundu, pasobra kuantu kos mundu tin aden. Mundu ta asina atraktivo, ta difísil pa hende kita. Pero ora Dios kita bo for di e kosnan ei, ta kos grandi Dios a hasi. Bo a ripará ku Dios a duna niun hende partisipashon ora e ta hasi kambio den bida di hende? Mi ta tin deseo den mi kurason. Mi sa ki dia mi ta laga e konai para. Mira ke mi tin tantu aña ta bai. Mi tin gana e liberashon. Mi kier a keda kla. Mi no sa. Mi ta bente kon afo. Ma hinta mi ta yenan dòbel pa mi usa. Mi no sa kon sali. Ora Dios sa presentá, e kos a kambia. Pasobra Dios ta hasi kos grandi den bida di hende. Ma mira hende Dios renobá un amigu di mi. Ke meni ora ma mira amigu mi di esaki no ta bira nada nunka. Esaki ta kla, esaki ta kla, esaki ta morto. No Dios a lant'é. E kambia e homber aki. Ora mi mir'é no te awor ku mi mir'é no mi ta di ku mi debe ta keda wak so. Wak so, so mi pensa nunca. Loke ta imposibel pa hende, ta posibel pa Dios. Loke ta imposibel pa hende, ta posibel pa Dios. Mi sa ki bo ta biba. Mi sa ki bo ta pasa te nes momento ki. Mi sa ki liberashon bo ke. Mi sa ki forsa bo tin gana dje pa bo suprasá e kos ku ta un preokupashon pa bo. Awe meinta mi ke bisa bo, tur loke bo no por un kambio den dje, hala fe bani dje. Laga Dios wak pa bo pasobra bo no por e. No balotá e wega dje enemigu. Mi ta bai nan pasobra mi tin Dios. Ora bo drenta ei den, Dios ta ei den, ta bo kuné. Anto riba su tono bo tin ki balia. Keda leu. Bin kaminda Dios ta. Entregá debilidatnan na Dios. E kos ku ta deble pa bo, benta su nòmber den bo orashonnan. Anto Dios ta yuda. No skonde nada. Habri e bis'é. Mi tin un kos ratu. Mi tin un bida ratu. Bo por yuda mi kuné, Dios. Mi ke forsa den tal ku bo por yuda mi kuné, Dios. Bo bai seka hende, e ta bira di, e ta bira otro. Tòg mainta nos ta basa orashon pa forsa. E no mester forsa. Pa Dios yuda nos ku kambiamentu di nos mindset. Bai bisa bo un kos, mi ta sigui bisa bo. Tur loke ku mi a papia awe mainta, ku mi a bisa boso pa medio di e Spiritu Santu, ora mi a bini kabes wak mi mei demo no mira nada skibí. Mira kon grandi Dios ta. Ke bini bo kabes ta spiritual. Un aplauso pa Dios. Su Dios grandi abo. E Dios aki ta grandi abo. E Dios aki ta grandi, mucho grandi. Eh? Ato, hopi bia den nos bida, nos tin deseo pa cambia nos yunan. E bo ta bisa bo yu un cos, ta si ne contrali. Bo ta bisa bo pareha un cos, ta si ne contrali. Sa ki di homber ta bin katra en pan, bo sa? Tur dia na chino e ta bai, na chino e ta para o. Sa, sa chino ta bai o. E muher ta bai casino o. Tur dia ta bin lat. Tur dia bo ta sundra. Si, si bo ka mira algo cambia den bida di un ser kerí ku di bo, no sigui bai sega dje no. Papia ku Dios over di dje. Anto ta Dios por kambia, ta Dios por drenta aki den. Niun hende mas no por drenta aki den. Ta Dios so por drenta den mente i kambia su diferensia. Ey, Dios ta grandi. Nan di nos a bini makaku. Kua makaku? Okay, okay. Ami si no a bini makaku. Sorry. Ami bini ser un Dios grandi, poderoso, real. Ato ami mainta te momento ku nos ta ban entrega nos preocupacionnan. E kos ku ta kansa be, e kos ku di bas dia ta kansa be, awe no sa bentreg'é. Mi ta bis, mi ta benta su nòmber, abo sa ki bo ta biba, ki bo ta pasa den. Lo nos lanta para, lo nos lanta para. Amén. Aleluya. Aleluya. Jesus está na linha. Tell him what you want. Jesus on the main line. Tell him what you want. Jesus on the main line. Tell him what you want. Call him up, call him up, tell him what you want. Jesus ta na Liña, pídele ki bo ke. Jesus ta na liña, pídele ki bo ke. Jesus ta na liña, pídele ki bo ke. Pídele, pídele, pídele ki bo ke. Yam'é, pídele, pídele ki bo ke. Yam'é, pídele, Pídele ki bo ke. E Dios ta bon. Jesus ta na liña, pídele loke bo ke. Abo a bini na mi mente nes momento aki, pa mi bisa boso asina aki. Tur dia nos, tur siman nos ta bini, nos ta topa otro, tin bia nos ta ni konosé otro. Nos ta ruman en Cristo. Nos ta dismira otro, bisa otro kon bai. Tin un palabra masha balioso awe mainta, ku hende mester di dje. Pa ripara ora bo kachó mira bo ta kore bin mishi ku bo. E e ke un body touch. Almente ke pa bo san por lanta krusa duna otro un brasa promé ku orashon. Bai duna otro un brasa. Bai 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 duna otro un brasa. Bo no mester konosé no. Bo no mester konosé. Dun'é bai dun'é un brasa. Ta bo ruman di iglesia bai dun'é un brasa promé ku orashon. Amèn. Dun'é un brasa. Dun'é un brasa. Eh. Amèn. Oh, ki dushi pas. Oh, ki tin den brasa di mi Salvador. Salva sigur den e brasa di mi Salvador. Oh, salva sigur den e brasa di mi Redentor. Ki bon pa biaha, ki bon pa kana den presensia di mi Salvador. Ku su gran poder e ta guia mi den kaminda di e vensedor. Oh, salva sigur den e brasa di mi Salvador. Salva, oh, salva sigur den e brasa di mi Redentor. No por, no por tin eror, no por tin temor, kanando huntu ku e Salvador. No tin strobashon, ma gran bendishon den e brasa di mi Redentor. Salva sigur den e brasa di mi Salvador. Salva sigur den e brasa di mi Rede. Salva, salva sigur Den e brasa di mi Salvador. Salva sigur den e brasa di mi Redentor. Den e brasa di mi Redentor. Den e brasa di mi Redentor. Asina ki ta nos iglesia, masha dushi mes. Tur loke mi tin bo tin mester, pero tur loke mi ta buska abo tine. Nos tur mester di otro. Si awe mainta bo ta kinan, bo tin gana pa algo cambia den bo bida of rond di bo, dal un stap bin dilanti. Abo sa ta ki bo ta biba, bin dilanti. Bo ke, bo ke pa ku nan bira otro rond di bo. Tin hende den bo hogar bo tin gana pa e cambia, bo sa. Anto awe mainta e spiritu te awe pa hasi diferensia, pa kambia e kosnan. Pa medio di fe nos ta kere ku lo sosodé, pasobra lo sosodé ku bo segun bo pensamentu. Si bo ke den bo malesa, bo ta gana mira un kambio, dòkter ta papia, bo ke mira un kambio, awe mainta e spiritu di salú ta aki. Pe bai cambia haci diferencia. Si bo tin un hende na bo curason, bo sa? Tin be nos tene na curason, no? Bo tin gani reconcilia, pero bo no sa con. Bin dilanti, bin dilanti. Awe Dios ta bai cambia bo pensamento. Dios ta bai haci cos otro pa bo reconcilia, pa bo tambe hay un paz na bo curason. Nos mester un pas na nos kurason. Si awe mainta. Porque e orashon pa bo yu, bo sa? Bo tin gana pa bo yunan ta otro. Porque pa muchanan kambia. Nos niun aña yu pa awe yu por ta den kosnan, pero sirkunstansia tin bia nos yunan ta kai den e kosnan. Anto awe mainta mi ku bisa bo e spiritu di liberacion t'ei. Ta libra bo yu den el cual ke ta. I si bo ta kere esei, grita amen. Aki mi kek ta ku bo. Ora mi haña tantu hende ta kere e koi ta bai sosodé, awor Dios ta wak. I di bèrdat di kurason boso ke pa e kosnan ta diferente. Tur loke mi tin bo tin mester, pero tur loke mi ta buska bo tene. Nos tur mester di otro. E palabra ta bisa, ora dos òf tres bai di akuerdo, e Spiritu ta mei nos. Danki pa e Spiritu ta mei nos. Awe mainta bo por tene man dje suma ni bo. Tene man man dje. E tin su kosnan, abo tin bo kosnan. Solo Dios sa ki bo ta biba i pasa den. Pa bo kabes, sera bo wowo i ta bai na rudia nos ta hasi orashon papia ku Dios. Amante, bondadoso Dios, santifiká ta bo nòmber awor i pa semper. Danki ku ta bo ta Dios. Danki Tata Santu pa bo Spiritu Santu ku den es momento aki ta meimei di nos pa inkliná su orea pa skucha kada kurason ku ta bati, kada preokupashon ku pa tin meimei di nos. Awe mainta bo bisa nos no keda pensa konforme e mundu aki. Pa wòrdu transformá pa medio di abo, pa bo por hasi diferensia semper den nos kada un su bida. Den nos hacer, Tata Santu. Amén, ta Señor Dios. Nos a trece cada un akinan dilanti bo trono di gracia. Abo conoce kin cada un di nos ta biba. Bo sa kin nos ta pasa den. Tin bia nos ta pasando cos duro cu nos yunan. Nos tin deseo p'e cos ta otro. Nos ke pa abo cu ta Dios cambia e cosnan. Nos ta roga bo na es momento aki, Tata Santu, toca mente y curason di nos yunan. Hala nan mas cerca di bo, Señor Dios. Forma un tranke rond di nan. Kita enemigo fe nos yunan, Señor Dios. Haci nos yunan liber, Señor Dios. Bendiciona cada matrimonio awe mainta, Señor Dios. Biba meimei di nan, Tata Santo. Awe mainta, Señor Dios, nos a bin dilanti cu hopi preocupacion. Di di nos ta malu. Nos tin deseo, Señor Dios, pa e spiritu di salud por toca caminda pa tin complicacionnan reustora, cambia, Señor Dios. Haci un diferencia den nos bida, Señor Dios. Hala nos mas cerca di bo, Tata Santo. Haci es, Señor Dios, amén. Amén, Tata Santo, nos ta pidi bo, personan cu ta preso. Nos yunan ku ta preso nes momento aki, Señor Dios. Meimei di nos tin hende ku ta pasando den momento aki. Pero den bo nos ta kere i konfia, Tata Santu, pa bo toka nan mente i kurason pa nan kuminsá wak abo ku ta Dios i sigui abo ku ta Dios. Kora bendishoná nos kada un awe meinta, Señor Dios. Bendishoná e kongregrashon aki. Bendishoná e lidernan, Señor Dios, ku ta pone skouder tur dia. Pa e palabra por yega, Señor Dios. Bendishoná esnan ku ta skuchando via Facebook, Tata Santu. Trese nan un dia pa nan tambe por alabá, glorifiká alsa bo nòmber, pasobra ta bo ta Dios. Danki pa e plan maravioso ku bo tin ku nos bida, e grasia ku bo tin ku nos. Bendishoná esun ku e mes ta mama, e mes ta tata, Señor Dios, ku ta pasando momentunan difísil. Meimei di nos tin ku ta pasando momento difísil finansieramente, Señor Dios. Prohibié pa nan, abri un porta pa nan, duna nan vishon i direkshon, Señor Dios. Meimei di nos tin esnan ku debilidat, Señor Dios. Fortifiká nan, Señor Dios. Señor, bo danki ku bo ta Dios. Awe mainta bo bin ta prepará e predikador di awe mainta, bo prediká nos ruman Sanchi awe mainta. Ungié, Señor Dios. Bendishoná su kasá. Hala nan tur dia mas serka di bo. Danki pa e plan ku bo tin ku nos bida, e grasia ku bo tin ku nos, e don di fe ku bo ta planta tur dia serka nos. Ta serka abo nos ta buska refugio, Señor Dios. Danki pa e mainta. Danki pa tur kos ku bo ta hasi, lo bo sigui hasi tur dia pa nos. Konservá nos, Tata Santu. Tene nos tur dia mas serka di bo, Tata Santu. Siña nos rekonsiliá ku otro. Planta un pas su amor kaminda por tin problemanan familiar, Señor Dios. Kubri nos ku bo sanger. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Nos tur ta bisa. Esun bani bo di un brasa bisa Dios bendiciona bo. Dios bendiciona bo. Aleluya. Oh si Señor. Oh si. Aleluya. You are Aleluya. Aleluya. Danki Señor Jesus. Despues di un momento asina poderoso ku nos a risibí di Dios den orashon, awor aki nos por tin e oportunidat pa porta un bendishon pa otro. E momento aki nos ta laga e espasio abrí pa kada un persona ku ke bendishoná e kousa di Dios ku un ofrenda di amor. E enkargadonan ya kaba ta biniendo dilanti. Anto bo ta propone di duna lokual ku bo kurason ta deseá. I nos ta hasiel ku gratitut, ku un kurason yen di gratitut. Yen di gratitud nos a bin dilanti bo Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Laga nos lanta para yama Dios danki. Lanta para bisele danki Señor. Oh danki, danki Señor. Danki Señor. Danki. danki. Bisele danki di profundidad di bo curason. Danki pa Señor. Danki Señor. Danki Señor pa tur kos ku bo a hasi pa nos, ku bo a hasi, ku bo a hasi pa nos. Danki Señor. Sí, pa nos. Aleluya. Tata nos ta bendiciona bo awe, o Señor Jesus, cu nos ofrenda di amor, o Señor Dios. Acepta esaki, Tata, y lag'e cumpli, o Señor Jesus, cu e proposito pa cual bo a pone p'e, o Señor Dios. Lag'e multiplica, o Señor Jesus, pa supli necesidadnan di bo pueblo eifonan, o Señor Dios. Bendiciona e congregacion awe, o Señor Jesus, y bendiciona e predicador di awe mainta. Prepara nos curason pa nos por ricibi e palabra awe, o Señor Dios. Den e nomber di Cristo Jesus nos ta bisa, Amen. Den bo man mi bida ta, cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos, no ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida ta. Nos tur lo mi vence. Den dje mi por tur cos. No ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida ta. Man mi bida ta. Den bo man mi bida ta. Aleluya. Dios ta un bon Dios, bo sa. Nos tema di siman pasado ta kon pa vense debilidat i pika. Amen. I bisa e siman aki Dios a keda pone riba nos kurason ku nos ta mas ku vensedor. Bo sa ken bo ta awe mainta? Señor di, si ami ta bataya pa bo, bo ta mas ku vensedor. Awe mi ta drenta e estudio. Nos tema ta e lucha di mas duru pa vense. Ora mi puntra ruman Seichi di ki bo ta e papia asina, e di e piká, e lucha di mas duru pa vense. Pero Señor di boso ta vensedor, mi ta drenta awe mainta. Kiko ta toka? Vensedor. Ora e piesa ei kaba, e machine ta shuffle. E ta kanta, E bataya aki no ta di bo. Stashoná i mira viktoria, pasobra Señor ta batayá pa bo i bo ta vense. Awe mainta e tema, E bataya no ta di bo, pero bo ta mas ku vensedor. Mi ta dilanti awe ruman Senchi ku Dios a bendishoná bo awe mainta, ku ta usa bo awe mainta. Pa den tur kos nos ta mas ku vensedor. Kon vense den Kristu Hesus. Bisa mi awe mainta, ku Kristu nos ta mas ku vensedor. Mi rumannan bon dia. Ku Dios bendishoná nos awe meinta. Awe meinta ta un meinta sumamente bendishoná. Mi ke yama Dios danki pa e privilegio ku mi a haña un bia mas pa mi por pa mi por trese e palabra di Dios awe meinta. Awe meinta mi tema ta E piká mas difísil pa vense. E piká mas difísil pa vense. Laga nos resa awe meinta. Señor mi Dios, Tata di amor a yega e momento ku bo palabra ta bai wòrdu habrí. Mi no tin niun kapasidat den mi pa mi papia ku no ta esun ku abo duna mi. Yuda nos awe meinta pa komprondé e plan ku nos ta mas ku vensedor pa medio di Kristu Hesus. Nos ta gradisí bo den e nòmber di Hesus. Gloria a Dios awe meinta. Pasobra ora mi tabata studia e tema aki, mi di Dios yuda mi ku bo pa nos por sali viktorioso den tur sentido. Pasobra no ta fásil, e piká aki a penetrá tur kaminda i te diabel ta usa den e último tempu aki pa kita nos focus fo'i riba Cristo. E piká aki ta un piká sumamente peligroso i mi ke bisa bo awe meinta nos tin ku pidi Dios forsa pa pasa over di dje. El a basha hòmbernan grandi di Dios abou den pasado, hòmbernan yen yen di sabiduria pero nada nada di dominio propio, hòmbernan konosí ku tabata stima Dios. E piká aki a hinka nan den un situashon ku nan no por a vense, nan a kai den dje i nan no por a vense e piká aki. I mi ke bisa bo ta e mes un kos ku diabel a usa ku Samson, e mesun kos ku diabel a usa ku David, e mes un piká ei, e ta penetrando tur kaminda, el a sluip drenta iglesia, el a sluip drenta matrimonio, el a sluip drenta tur kaminda, basta ke destruí e kas. I e piká aki awe meinta nos tin ku pidi Dios poder pa sali vensedor awe meinta. I mi ke bisa bo awe meinta e piká seksual. E piká seksual. Ora bo mira ántes kon e hòmbernan aki a hunga ku e piká aki, i e piká aki a sali vensedor riba nan. Mi ke bisa bo awe meinta, mi no ke deskurashá bo, pero mi ku bo no tin forsa den nos pa vense e piká aki. E piká aki a basha hòmbernan grandi. Hòmbernan ku sabiduria, hòmbernan ku konosementu dje Palabra, hòmbernan ku a bisa, Ami sí ta para pa Señor. Pero ora e piká aki a presentá, e piká a basha mayoria di nan abou. I mi ke bisa bo ku bo mira matrimonionan awementa. Kon e piká aki a drenta? Mi ke bisa bo ku ora e piká aki drenta matrimonio, e drenta pareha, e drenta unda ku bo ke, e ta difísil awe meinta ku bo por sali for di e piká aki. Bo sa dikon, mi ruman? Pasobra ora bo ta den e matrimonio, Dios a pone matrimonio, Dios a pone sèks pa matrimonio. Dios no a pone sèks pafó di matrimonio. Sigui mi awe meinta. El a kue sèks hink'é den matrimonio. Pero ora piká a drenta humanidat, e parti ei tambe a kita. Awor ki nos ta usa sèks, nun hende un por bisa mi ku sèks ta dushi. Amen. Sèks ta master. Mi sa ku bo ta sigui mi awementa. No tin nada mas dushi ku uni ku un muher òf un muher uni ku un hòmber ku e ke. Pero mi ke bisa bo awe ta Dios a pone esaki ku lo pasa despues, el a kue e sèks hink'é den matrimonio, awo diabel di awo ba kue hink'é aki den, awo ami ta bai sak'é for dje. Si nos no paga tinu, diabel ta saka e sèks fo'i matrimonio mand'é mundu bèk. Ato laga mi bisa bo wementa. Matrimonio ta kos no ku ta Dios a krea. Anto el a pon'é den dje. Pero mi ke bisa bo, sa ki diabel a hasi? Diabel a laga e hende, bo a mira kon Adam ku Eva tabata ta den prinsipio? Ha? Dios di, Bosnan keda huntu. Diabel di, Sí, awor mi ta bai wak ku nan por keda huntu. El a djis skuif. Eva, Eva mester hasi muchu kos. Skuif for di su kasá. A te piká aki. A ta kaminda piká ta drenta. A ta kaminda diabel ta drenta. Ai no, mi ta lag'é liber. Mi ta konfi'é. Ta di mi ta. Mi ta konfi'é. Mi ta wòri kiko e hasi. Ke bai unda mi ta wòri. Mi tin sigur di mi kasá. Lag'é bai unda ke ke. E kasá aki, e, mi ka bisa bo mi tin ka dies man den kandela p'e. Pero, paso, mi sa, mi sa ku ora mi sali kas, bo sa tin hòmber, no? Bo sa tin hòmber, awe mi ta papia di mi ku e hòmbernan. Tin hòmber ta pensa ku, tende, tende bon awe minta. Tin hòmber ta pensa, ai, mi ta sali trankil di mi, tòg mi tin un tremendo muhé na kas. Ah, ah, bo sa kiko? Mi por bai keiru, mi por bai, mi kasá no ta wòri. Ah, pasobra e, e, e sa ke tin un, mi tin un bon muhé na kas. Mi ruman, saka e kos ei for di bo kabes. Pasobra ta nos ta kambia e muhé. Diabel ta usa nos tin ora pa kambia e hende muhé. Por tabatin un tremendo hende muhé awe, pero dor ku bo ta sluip kada be bai bin, e muhé su karakter tambe a kambia. Awe mi ta mira ki Eva hasi. Eva di tene ki, mi ta djis kita un ratu fo'i Adam. Diabel disi, kita bo bin. Kita bo bin, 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 bin un tiki mas. Bin un tiki mas. No, einan no, un stap mas. I ora Eva, Eva a dal e lastu stap, diabel a drenta. Mi ruman, awe meinta mi ke bisa bo, no hasi wega ku diabel. No hasi wega ku e piká seksual. E ta mata mi ku bo. Anto bo sa ke diabel ta hasi? E ta masta den e kos aki. Bo ta kasá, bo ta bon bon kasá. Bo sa ke ta hasi? Un ta nada. Bo chep un bia, Dios ta pordona bo. Bo wori. Ai no, bo tin un bon kasam. Bo chep un bia, Dios ta tene misericordia di mi. Bo sa ki diabel ta hasi? Hasi e chep ei masha masha dushi mes. Morto bo ta. Morto bo ta. Bo no por bai kas bek. Si bo bai kas mes ta tur doblá. Pasobra ta e mente e hòmber tin di destruí loke Dios a uni. Anto e ta hasié den parti seksual. Pero awe mi ta mi ke enkurashá bo. Nos ta ban wak dies paso ku ta bai yuda mi ku bo vense e kos aki. No bisa ku nos no por, pasobra esei diabel ke tende sali for di nos boka. Nos no por. Nos ta debel. Dios ta komprondé. Dios sa ku Adam a kai, mi tambe por kai. Ku Samson a kai, mi tambe por kai. Bo sa tin hende ta wari bende nan di antes bisa nan, Haya ta nan a kai, dikon mi por kai? Nan a kai lanta, mi tambe por kai. Mi tambe por deskuidá. Awe meinta mi ke bisa bo ku nos ta ban wak dies paso ku ta bai yuda mi ku bo para firme Ora e tentashon aki presentá. Pasobra mi bisa bo, e ta presentá. No gaña bo mes, no bira wak nu hende bandi bo, no tochi nu hende bisa Dios ta papia ku bo awe, pasobra awe Dios ta papia ku nos. E piká aki ta den tur hende ta drenta. N ta respetá pastor, N ta respetá minister, N ta respetá abogado, N ta respetá nun hende. Ora e drenta, drenta e ta drenta kibra. Destruí el a bin pa destruí matrimonio, destruí bo yunan, hóbennan chikitu, muchanan di dieseis, diesshete, dieskuater, diestres, diesdos. Kon e parti seksual aki a destruí nan hubentut, destruí nan skol. Kua bo por bisa, dikon e mucha kin ta bai skol mas? Kon dikon? El a sin, bo sa ku ora bo sinti un kos ku nunka bon sinti, no? Anton ku e kos ku bo a sinti ta marga bo ta kore, pero ku e kos ku bo a sinti ta dushi bo no ta bai. Bo a mira e kos ei? Einan diabel ta hasi e dushi pa bo keda. Hóbennan destruí. Mi ruman, mi tin poko tempu den e ministerio aki, no? Mi ta mira poko hóben, no? Dieseis, diesinku, dieskuater, ban mas abou, destruí pa motibu ku nan a bai purba un bia. Matrimonio meskos, un bia. Bo mester bai hopi bia. No, e piká aki no ta piká di hopi bia. E piká aki ta piká di un bia. Sí, e piká aki no ta kuenta bai dies bia, dies bia, despues bo ta e gusta. No. Un bia, kla, morto bo ta. Asina e ta. Pasobra e enemigu no, no ta lo bai laga bo. E enemigu ta prepará un hende pa bo ku bo ta bai sinti dushi. Bo ripará? E ta bai prepará un hende, awel, ora mi bai hasi e kos aki mi ta bai sinti marga. No, e no ta laga bo sinti marga. E ta laga bo sinti dushi den e piká, anto despues ora bo sinti bo kómodo den dje, e ta destruí bo. Asina e ta. I e ta destruyendo nos. E ta destruyendo nos kasnan, nos matrimonionan, nos bidanan. Tin biaha no bo ta para ketu bisa no, oh bo ta dikon e app aki a drenta. Ora bo a kabi konsagrá, ora bo a kabi konsagrá, bo a kabi pidi Dios yudansa, bo ta tende ting. Masha dia mi mira bo morto piká. Bo a mira ki diabel ta hasi? Ora e drenta, delete. Tin bia nos no tin forsa di delete. Nos ta bloke djes un rato, no meta kore buska e number bek. Paso e piká ta dushi, amen? Pero awe meinta ban den Bijbel ku mi. Awe meinta nos ta baña forsa, amen? Prome stap, Sigui mi mensahe awe meinta. Prome stap ku nos tin ku hasi awe meinta pa nos sali vensedor fo'i dje piká aki ta di rekonosé. Ta di rekonosé bo piká i apartá awe meinta mas lihé posibel for di dje. Mi ruman, e kos aki no ta wega. Ora bo sa ku e kos aki ta bo debilidat, rekonosé e kos aki, sigui mi obviamente, rekonosé i bandon'é. Proverbionan 28, pone aki riba my brother, pone aki riba. Proverbionan 28, versíkulo 13, pone pa mi. Proverbionan 28, anto bo ta mira e hende ku a skibi ku aki. Pa, pa ke ta skibi? Un homber sabí a skibi kos aki. Pero ku tambe a basha wou. Bo mira ke ta skibi aki? Es ku skonde su pikánan lo no prosperá, ma es ku konfesá i laga nan lo haña miserikòrdia. Awe meinta e hòmber akí ta bisa, Wak, rekonosé awe meinta ku e piká akí ta bo doló di kabes. Ripitié, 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 ku bo no por vense e piká aki ku bo forsa. E hòmber aki a rekonosé p'esei el a skibi e kos aki. E di wak es ku skonde su pikanan. Mi ruman laga mi bisa bo awe meinta, no tin niun hende perfekto. Pasobra tin bia ora nos bira e kos ku nos a bira, anto nos ta pensa ku nos ta perfekto i nos ta kuminsá husga e otronan. Pero e hòmber aki ta bisa kinan, Es ku skonde su pikánan lo no prosperá, ma es ku konfesá nan. Awe meinta mi ke bisa bo, kualke piká ku bo tin ta lucha kuné awe meinta, konfes'é na Señor. Bisa Señor, Wak, mi ta rekonosé ke kos aki a pasa mi forsa. Mi ta rekonosé ku mi no por dil ke piká aki riba mi mes. Stòp di skondé pa hende paso Dios konosé. Pero loke Dios ke hasi ta pa bo tresé serka dje p'e na bo forsa pa bo sali viktorioso. Anton e ta bisa, Ma esun ku konfesá i lag'é. Mi tin ku konfesá i mi tin ku bandoná e piká. Pero awor bo, e hòmber ke a skibi e kos aki, pero bo tin ku haña un forsa djariba pa yuda bo bandoná. Bo no por bandoná ku e forsa humano ku mi ku bo tin. No. Ora e hòmber ki ta papia kos aki no, pasobra su dependensia tabata kompleto riba Dios i laga lo haña miserikòrdia. Ora bo ta den e situashon, ora bo ta den e piká, ora bo ta, Dios ta wak bo. Dios ta bisa tende ki, E tiki forsa ku bo tin ei duna mi. Duna mi awe meinta. Mi sa ku bo por. Mi sa ku bo a yega na un límite ku bo no por. Bo ta seka seka di kai. Na mi, na mi, na mi pa mi lanta bo bèk. Ato e ta bisa kinan, Lo bo haña. Kimen e ta bisa, Por ta bo haña. No, lo bo haña miserikòrdia serka Dios. Ora bo konfesá bo pikánan, ora bo bisa, Señor, aki ta basta. Mi no ke muri asina aki. Bo sa ki ta duru, mi ruman? Bo sa ki ta duru? E hòmbernan ku a kai ántes no skapa na skapa. So bo sa ki diabel ta hasi? Mata bo den dje. Esei ta hasi, mata bo den e piká. Anto laga mi sa bo e meinta no, ta den e kondishon ku bo a muri bo ta konta. Ke no pensa ku ora bo muri, ta bai resa pa bo, pa Dios pordona. Ta awor ki ta ora di resa pa arepentí. Awor ku mi ku bo ta na bida. Pasobra ta yega un tempu ku nos no por hasié mas. Ora muri ta kla. Anto no muri den e piká. No hunga kuné. Pidi Dios forsa pa nos bandoná e kosnan aki. Anto awe meinta mi ke bisa bo, e di dos stap ku mi ku bo tin ku dal awe meinta pa kana. Pa kana awe meinta komo un persona ku no ta biba den skuridat moral. Amen, bo a konosé Kristu, awor bo no ta kana den sukú mas, awor bo ta kana den lus. Awor aki skuridat a bai i ami ku bo ta bai kana den lus awe meinta. Romanonan diestres, versíkulo diestres. Pone aki riba bami, bròder. Kore ku mi awe meinta. Romanonan diestres, versíkulo diestres. Mi no ta kaba, mi no ta bai sin kaba e mensahe. Romanonan diestres, versíkulo diestres ta bisa awe meinta, Laga nos awe meinta komportá nos. Laga nos komportá nos mes desentemente manera ta di dia, no den parendiamentu i den buracheria, no den inmoralidat seksual di sensualidat, no den pleitu i no den envidia. Ki hende den skuridat ta hasi e tipo di kosnan aki. Hende den skuridat ta rabia, pleita, envidia, inmoralidat seksual. Mi ruman, awe meinta no, a yega tempu pa mi kuminsá, pa mi, pa nos dos kuminsá konektá bèk n'e palu. Bo sa ora Hesus di, Ami ta e palu? Nada boso no por hasi sin mi. M'a mir'é, mi sa ku aba mir'é, pero ama mir'é ku ta bèrdat ku mi por hasi nada sin Kristu. Bo a ripará e kos ei? Ni maske kuantu bon predikador mi ta, mi para keriba grita, mi mester Kristu. Sin Kristu mi no por hasi nèt nèt nada. Laga mi kore den mensahe pasobra bo tin ku bai. Bo tin ku bai, mi no ta bai tene bo hopi. Tres, definitivamente hasi morto awe meinta. Hasi morto tur piká seksual apartá debidamente for di nan. Amen? Kolisensianan tres, versíkulo sinku. Pone aki riba pa mi, bròder. Kolisensianan tres, versíkulo sinku. E ta bisa kinan, Hasi morto tur piká. P'esei, konsiderá e miembronan di boso kurpa terenal komo morto pa inmoralidat seksual. Ke men e kos akí, mi tin ku kere awe meinta e kos akí, e kos akí. Mi tin ku kere pa medio di fe, si, si mi, si mi tin ku mata e miembronan karnal, esnan ku ta laga mi kai kada be, mi tin ku kere ku e Dios ku mi ta sirbi tin asinta tantu poder pa mata nan den mi. Keme loke ta malu awe meinta, ta Dios tin ku yuda mi pa mi mata nan. Pasobra tin hende ta pensa ku ora nan yega na Kristu, Dios ta saka e naturalesa malu hinku un bon. Bo sa, tin hende tin e kos den nan kabes. M'a aseptá Kristu, m'a bai den boutismo, m'a bai den awa, awor Dios a saka e naturalesa bieu hinku nobo. No, Dios ta hinka e nobo huntu ku e bieu. Anto ora Dios hinka e nobo huntu ku e bieu, awor a bin un lucha awor. Awor a bin un lucha. Pa wak kua di nan dos mi ta alimentá. Pasobra ta esun ku mi alimentá ta bien riba. Amen, ta biba. Si mi alimentá e karni, ta karni ta biba. Si mi mata e karni ku e spiritu, ta e spiritu ta biba. Amen? Esei ta un desishon e ta di mi, ku mi ta bai laga Dios yuda mi pa mi mata e karni, mata e karni komo morto pa inmoralidat seksual. Awe mi ta laga mi sigui, laga mi sigui. Na un den mi ora ami sinta un den di bosnan. Ban, ban awe mi ta. Kuater. Sigui e ehèmpel di Kristu, imit'é den tur kos puru. Si tin un hende ku bo ke imitá awe meinta, imitá Kristu. Ai, nos ta imitá kantante, nos ta imitá ken, tur hendenan, tur ta pekador. Si bo tin un hende pa imitá, imitá Kristu Hesus. Amen. Pone riba pa mi, brother. Un Pedro dos 20. Un Pedro dos versíkulo 20. Tende ki Pedro ta bisa aki. Pasobra ki mérito boso ta haña ora boso peka i wòrdu tratá severamente? Boso soportá esaki ku pasenshi? Ma si ora boso hasi loke ta korekto i ku pasenshi boso lo sufri pa e motibu ei, esaki ta haña aprobashon serka Dios. Gloria Dios awementa. Esaki ta haña aprobashon serka Dios. Ora nos para firme, ora nos wak tende aki. Bo sa, a yega tempu pa kristiannan ami aden ku ora nos ripará ku e kos aki no ta di Dios, a yega tempu pa nos bisa, No. Ta basta bo. A yega tempu pa nos bisa, Te aki m'a yega. Pasobra mi ke muri asina aki. Mi ke muri den Cristo. Amen? Amen? Laga nos sigui awe. Laga nos sigui. E mensahe aki mi mester a bai poko poko kuné, pero ya, mi ta ña mi ta kore. Konsiderá tur e tempu, ata e kos aki, basta awo, awo si ta basta. Konsiderá tur e tempu ku bo a entregá na deseonan seksual komo sufisiente, awor si ta kla. I awor bo ta bai biba un bida nobo. Basta awor. Basta bisa mi ta debel, mi ta swak, mi ta kiko, mi ta kiko, mi ta kiko. Basta awor. Pone riba ba mi, brother. Pone riba ba mi. Un Pedro kuater, dos ku tres. Un Pedro 4 versíkulo 2 ku 3. Pegai, pegai. Dos ku tres. Pa e no biba mas e tempu ku ta restre restre ainda den karni. Mi ruman, e tempu, mi no sa kuantu tempu nos tin awe meinta pa sigui biba. Bo sa, ami sa, ami sa, mi tin siguransa ei. Mi sa ku Aisel pidi mi pa mi bin otro siman mi t'ei. Òf aki ratu tin un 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 konsierto invitá mi ku mi t'ei. Mi no tin e siguransa ei. Ami ku bo no tene, pasobra bida no ta den nos man. Amen? So kada be ku Dios a papia ku e pueblo, Dios a papia di awe. Si boso skucha mi bos awe, no hasi boso kurason duru. Amen? Awor tende ke ta bisa awor. Pa e no biba mas e tempu ku ta restré ainda den karni, e pashonnan di hende, sino konforme e boluntat di Dios. A yega tempu pa nos kambia e direkshon ku nos ta kanando. A yega tempu pa nos bisa wak, no, asina aki si no, ta basta awor. Tin hendenan ku a yega tempu pa nos tin ku saka for di nos telefon. Sa ki sinti amen den dje. Tiende ku un por ta den mas. Si bo sinti ki hende ta hiba bo un kaminda ku ta kita bo focus, a yega tempu pa bo sak'é. Sak'é, pasobra bo no por bai biba ku e kos ei, mi ruman. Bo no por bai biba ku e kos ei. Kada be meun hende ta ebo, e meun hende ta ebo, e meun hende ta ebo. Bo sa kiko e ta hasi ku bo mente? Bo sa ki menka den mi kabes tambe no, mi ruman? Ku un kos ta tendensia di pika, e mester ta pika. E mester ta pika. Ke ta un tendensia di pika, hala fo'i dje. Bo sa? Mi ta kristian, awor David ta ban kome. Ki intenshon bo tin? Ha? Ha, ruman Sentje, um, ki bo ta hasi awe tardi? Um, ki bo ta hasi awe tardi? Um, nos por bai sinta dal un bai kome ku bo ruman muhé, ku bo ruman hòmber, ku bo hendenan. Bo sa, tin bia e komementu, ora un hende invitá bo bai kome, no? Ya e tin algu trei su kabes kaba. Anto e hende fon tin ku nes ku bo ta kristian. Sea, ku bo biña den, e ta basha bo bou. E ningun e hasi fo. Anto tin bia nos ta kensa ku ta ei fo mes, no? Tin bia e ta sinta aki den. Tin bia bo ta haña poko yamada, no? Bo ta puntra bo hende ki ta tende ki me a yama mi. Of tambe mi a yama hende aki, pasobra tin bia no me ta yama nan tambe. Awe mi hinta, mi ta bai para e mensahe. Pa ora bo tende ku tambe ta bin, bo bisa no, bo ta kansa. Paso awe mi hinta, bon, laga nos sigui. Laga nos sigui. E seis. Komprometé pa bo no anda komo hende ku no konosé Dios. Ora un hende mira bo no e tin ku bisa no, esaki konosé Hesus. Esaki a dal den Kristu. Esaki a kambia. Bo sa ora mi ta na kaminda pa bia kinan no, ku e mensahe aki tabata bandi mi riba stul. E di Dios, mi ta bai predik'é, laga ami komprondé. So tin bia nos ta prediká ku pidi pa otro hende kambia, anto no men ke kambia. Nos ta master de koi para riba grita, mester laga kiko, mester laga kiko, anto bo men por lag'é. Amen? Ami tin ku kambia promé pa mi pas'é pa bo. Otro bisa mi ta debel, mi ta suave, mi ta para aki riba grita, aki, anto bo sa bon bon ki bo ta den. No, sali pafó. Tuma un desishon ku bo ta bai sali pafó dje piká aki. Anto laga mi bisa bo awe meinta, promé ku mi bai. E piká aki, e ta bai hiba na morto. Anto no tin bia mesora, bo tende? Tin bia mesora, morto, kla, bam! Huh. Un Tesalosensenan kuater versíkulo kuater ku sinku. Pone aki riba pa mi bròder, promé ku mi bai. Un Tesalosensenan kuater versíkulo kuater ku sinku. Un Tesalosensenan. Ok. Pa kada un di boso sa kon pa tene boso mes kurpa den santifikashon. Esei si Dios un por hasié pa bo. Ta bo tin ku tene bo kurpa den santifikashon. Hala kita. No purba moda di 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 karisié. E ta vensé bo. Pa kada un di boso, ke men kada un personal, tin ku sa kon pa tene su mes santifikashon den i onra i onor. Versíkulo sinku. No ku pasionnan di deseonan karnal manera e paganonan ku no konosé Dios. Bo ta sinta aki den tur djasabra. Bo ta sinta aki den tur djadomingo. Pero bon ke kambia. Ta asina ki mi a nase. Ta asina ki mi ta keda i ta asina ki mi ta muri. Ki Dios por hasi pa bo? Ha? Bo ta bin aki dia no, bo sa? Otro bia ku mi bini, ku nan invitá mi atrobe, mi ta bin no, ku bo mester ta un tendedó, bo mester ta un ku ta pon'é den práktika. Amen? So ku mi tende so no, ku mi tende so, sali afó hasi meskos ta mihó mi ntende. Bo sa ke nos tin ku kuminsá hasi? Kere e palabra. Bo sa siman pasá mi a bai iglesia, iglesia no, un entiero, mi a sali iglesia mi a bin entiero, a tuma topa yo i Senia na entiero, aton semper semper, mi sa dikon? Ku mi topa yoi, yoi ta lama un banda, ma in kasa mi a lubida mi ku ta entiero mi a bin. Nos ta kombersá riba sierto tópikonan. Ato el a usa un tèks ku mi, Ku ta den Juan, un Juan, e di ku mi sencho wak, bo tin ku kere e kos aki. Defuntu Pai Yesenia, no ora mi a kabi prediká un bia na Apfo, el a lanta fo'i su stul, el a bin serka mi, e di ku mi ruman Sencho, e mensahe tabata tremendo, pero pa bo biba e mensahe aki, Sencho, bo tin ku kere. Ora bo kere, e ta bira parti di bo. Amen. Awe meinta nos ta bay pidi Dios pa nos por kere e palabra di Dios awe meinta. Ban sigui. San ke pa mi bay o ban sigui? E boluntad di Dios ta esun cu ta aparta for di pica sexual. Ke ta aparta? Un Tesalosensenan kuater, no. Un Tesalosensenan kuater, versíkulo shete. Pone aki riba mi, bròder. Ok. Pasobra Dios no a yama nos pa ta impuru. Mi tabata impuru den mundu. Pero ora Dios a yama mi, El a yama mi pa mi biba un bida kiko? Asina ki Beibel ta bisa. Mi tin ku, e koki ta un promesa e ta. Si mi kere awe meinta, e ta bira di ami. Pero mi ke bisa bo hòmbernan awe meinta. Hòmbernan awe meinta. Mi nos ta bai papia ku mi ku bo awe meinta. Ban para firme. So nos ta rekonosé ku nos ta mas debel ke muhénan. Nos tin ku rekonosé esei. Ora Adam Dios a trese Eva pa Adam, e di, E e, saki ta karni di mi karni, wesu di mi wesu, ate koki ku mi ta warda aki. Pero ora Adam a mira Eva, e bisa nada. Ora Eva mira Adam, e bisa nada. Pa bo mira, no? Ku nos ta hopi debel ei banda. Pero awe mi ainda pa mi por vense. Bo sa tin ora mi ta puntra e koki, ta disiguié òf par'é? Pero Dios ta duna mi forsa awe meinta pa sigui. Dios ta bisa mi, Wak, bo por tur kos den mi ku ta duna bo e fortalesa. Si tin algu ku bo ta bringa kuné awe meinta ku bo no por vense, duna Dios e. Awe meinta mi a komprondé ke kos aki. Bo no por i mi tampoko no por hasi nada ku ne ta di entregá. I awemente esei nos ta bai hasi. Esei mi ku bo ta bai hasi awe meinta. Entregá e kos aki den man di Dios. Mi ta yama e praise team dilanti pa nos ban kuminsá kanta. Pasobra laga mi bisa bo awe meinta, ta ora e pueblo a kanta, Dios a obra. Anto awe meinta nos ta ban kuminsá kanta atrobe. Nos ta ban den alabansa pa pidi Dios e poder. Bo sa ku ora bo kanta algu ta pasa. Awe meinta mi ke bisa bo ku ora e pueblo a kuminsá alabá. Ora Pablo ku Silas tabata den prizòn i nan a kuminsá alabá Dios, kadenanan a kai. Awe meinta mi ke bisa bo ku tin poder den alabansa. Ku tin poder den kanta pa Dios. I mi ke bisa bo awe meinta esei nos a bin hasi. Alaba Dios den su grandesa. Rekonosé ku den Dios tin poder. Awe meinta mi ku boso lucha nos ta bai present'é na Señor awe meinta. Pero promé ku nos presentá nos lucha den man di Señor, nos ke bai kanta alabansa. Nos ke bai glorifiká Dios. Pa Dios por yuda nos. Pa nos no ta un tendedó so, pero un ku ta pone den práktika. Gloria a Dios awe meinta. Tin momento ku mi karga ta duru. Tin momento ku mi ta komprondé. Pero mi sa ku Dios ta kana ku mi. I mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Hesus bo tei skuridat rondona mi bo lus tei sigur bo palabra Hesus ta mi sosten. I mi sa ku bo tin mi tene. Señor Hesus, abo nunka a faya mi. Den tormento bo a yuda mi vense. Bo gracia, Señor, ta suficiente i mi sa cu bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Hesus. E solo mi adora, pas'e ta merece mi amor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den ki condicion vaya mi ade. Un cos mi sa cu mi Dios ta maraviyoso. Lo mi keda bis'é cuanto mi ta stim'é. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den mi condicion vaya mi ade. Un cos mi sa cu mi Dios ta maraviyoso. Lo mi keda bis'é cuanto mi ta stim'é. Mi ta sirbi un Dios maraviyoso, cu ta haci cosnan excelente. E ta santo y grandi, todopoderoso. Señor ta bon pa mi. E solo mi adora, pas'e ta merece mi amor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den mi condicion vaya mi ade. Un cos mi sa cu mi Dios ta maraviyoso. Lo mi keda bis'é cuanto mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é cuanto mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é. Lo mi keda bis'é cuanto mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é. Lo mi keda bis'é cuanto mi ta stim'é. Laga nos resa. Señor mi Dios, Tata di amor, nos ke gradici Bo inmensamente, reconociendo awe meinta cu ta Bo poder so por yuda nos vence. Y nos ke acudi na Bo trono di gracia awe meinta cu confiansa pa nos por ricibi misericordia. Awe meinta, Señor, nos ke entrega cada pensamento, cada lucha, cada debilidad, cada situacion cu nos por ta pasando aden, laga nos reconoce awe meinta cu no tin nada pero nada imposibel pa Bo. Si nos pone nos confiansa den Bo awe meinta, lo Bo haci pa nos mas cu nos por pensa of imagina. Nos no tin duda den nos curason awe meinta cu e trabou cu Bo a cuminsa den nos cada un awe meinta, Abo mes lo terminé. Bo a bisa nos na caminda pa yega final, boso por encontrá cu piedra, boso por encontrá cu baranca, pero un cos boso tin cu haci, kita boso bista fo'i riba e piedra, kita boso bista fo'i riba e baranca y keda cu bo bista fihá riba Jesús. I ora nos bista ta riba Hesus, Portanan lo habri, barankanan lo kita, hende lo lanta for di morto, pasobra e poder ku tin den Kristu tin den ami ku bo awementa. No tin nada, Señor. Den pasado bo a hasié i awor aki bo no a kambia. Si nos konfia, nos lo perseverá i risistí. Señor, danki awe meinta. Nos no tin duda ku ora nos sali for djaki, nos sa ku enemigu ta bini ku su spadanan, pero nos a bisti nos armadura. Nos a bisti nos armadura awe meinta pa wanta kualke flecha ke por tira den nos direkshon. Paso nos sa ku bo a bisa nos Bistié awe meinta. Bistié pa resistí. I esei nos ta bin hasi awe meinta. Bisti nos armadura pa kualke kos ke por presentá nos bisa no. Aki nos ta bistí ku Kristu. Danki pa bo palabra awe meinta, ku nunka no ta bai bin bèk bashí sin kumpli ku su propósito. Yuda nos, Señor. Yuda nos pa nos por sali viktorioso den kualke situashon. Abo konosé kada persona ku ta sinta aki den. Nos no konosé nan. Nan tampoko nos konosé nos luchanan. Pero un kos si nos sa, ku nos tur dos awe meinta ta bai fiha nos bista riba e vensedor. Esun ku a vense den pasado. Esun ku diabel a bin purba mo di lag'é kai den tentashon, ku a bisa ta pará skibí, Te nos ta sirbi awe meinta, i si nos para firme, nos lo yega final. Danki awe meinta den e nòmber di Hesus. Dios bendiciona bo, Señor Dios danki pa su palabra. Dios danki pa su palabra awe meinta. Tur kos nos por den Kristu, ku ta nos fortalesa. Tur kos Kristu por den nos, ku ta nos fortalesa. Ku Dios bendiciona bo, nos ta invita bo mañana mei nos servicio evangelístico, e gran tema for dje lepnan di Jesus, Esun ku persevera te na fin lo ta salba. Dios lo ekipa bo, no importa kiko bin bo basha tur kos abou. I aki den final, mañan e gran tema, mañan mei den un servicio evangelístico, i esun ku persevera te na fin lo ta salbá. I djarason anochi, bo ta kòrda nos estudio, nos ta bisti e armadura, nos ta analisá e armadura ei punto pa punto, i nos ta bisti pa nos ta vensedor di bèrdat. Dios bendishoná bo, ku e pas di Dios keda ku bo. Ku Cristo lo mi vense. Den dje mi por tur kos. No ta importa kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida ta. No preocupa bo, bo no mester di tin temor. Den mainta lo tin goso, problemanan lo broke bai. Pasobra mi amigu Cristo lo kita tur bo lágrima. I si bo kurason ta tristu, alsa bo man i deklará, Mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Ku Cristo lo mi vense. Den dje mi por tur kos. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. I ora prueba bini, ku kasi bo por soportá, Tur amigu i ser kerinan, niun no por duna bo man. Kòrda ku Kristu ta bo amigu, i e lo kita tur dolor. I si bo kurason ta tristu, Alsa bo man, alsa bo man. i. Tempo pa mi bida ta Ku Kristu lo mi vense Den dje mi por tur kos No ta importá kon duru e lucha ta Tempo pa mi bida ta Mi sa ku mi lo logra Mi ta un vensedor No ta importá kon duru e lucha ta Tempo pa mi bida ta Ku Kristu lo mi vense Den dje mi por tur kos No ta importá kon duru e lucha ta Tempo pa mi bida ta No ta importá kon duru e lucha ta Tempo pa mi bida ta No ta importá Kon duru e lucha ta Tempo pa mi bida ta. Ku e pas di Señor keda riba bo. Ku amor, ku amor di Señor keda riba bo. Ku grasia, ku grasia di Señor Keda riba bo. Te nos yega n'e final i e seka lágrima ku duna bo forsa pa vense. Te nos yega Te nos yega Te nos yega Tu santu, Santu Dios Dios omnipotente, Dios ku ta warda. Tene Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet, till we meet, till we meet. God be with you. God be with you. God be with you. Till we meet, meet again. Till we meet, meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet.